Ini pemandangan dari lantai 2. Kalau pemandangan dari lantai 1 itu masih ke sana, itu yang sebelah kiri itu masih banyak banget gunung-gunung ya. Kelihatan kalau dari lantai 1. Kalau dari lantai 2 Kalingan ini nih. Kalingan pagar ini nih. Tuh, jadi mentok sampai di situ yang kelihatan. Di sebelah timurnya di sana. Nanti kita shoot dari lantai 1. Hawanya sejuk sekali. Nah, ini tadi kan dari lantai 2 ya, ini dari lantai 1. Suara kutilangnya merdu banget. Itu villanya di bukit-bukit gitu ya, jadi keren banget ya.
Alhamdulillah pagi ini cerah. Nah, tadi kan tuh gunung-gunung yang di sana kan tadi nggak kelihatan. Kalingan pas dari atas sana tuh, sebelah kiri tuh kalingan pagar yang itu tuh. Kalau di sini lebih luas karena nggak kalingan pagar, no, dari atas itu. Dingin banget. Maaf ya, kameranya goyang. Tangannya bergetar kedinginan. Ketilang. Gimana ya, burungnya nggak kelihatan ya. Emang enak banget ya kalau kicauan burung liar itu, ada banyak. Ini bikin bikin betah, menikmati pemandangan sambil dengerin burung yang berkicau, burung liar.
kasih ya guys yang udah nonton videoku. Semoga kalian sehat selalu dan bahagia. Oke, cukup sekian videoku. Bagian ini juga udah nggak kayak tadi ya. Tadi kan banyak banget suara-suara burung liar berkicau gitu kan, enak banget ya. Sekarang udah mulai berkurang ya. Jadi cukup sekian dulu videoku. Sampai ketemu di video-videoku berikutnya. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dah.